ciri-ciriné? Yén pules, Hah? Ngidang peninggalan. Oh, berarti ci kiap tuh. Apaan ci kiap? Mata nih. Salah. Mana boleh kiap? Kupingé. Waduh, udah. Cék, coba ci mau uli dija ci nih? Uli di. Uli Batubulan ci. Oh, ngenai. Tumbén ada orang apa kiap san kuping. Ada pasti orang apa kiap mata nih, tuh kuping. Ngapain matan ci ngidang kuping ci ningeh? Lemah ci pules-pules. Nah, ya langsung angin kita mah ngatur ya kuning ya apa sih? Berarti ci sing pules tuh. Yang mula kuping ci sing ningeh biar apa gunung meletus nyenang ada sing tahu medam aja kira kotor aja. Gimana sih kamu kok pintar-pintar bodoh sih? Sing, sing kayak tugasnya aduh, aduh nyaman cai, nyaman cai. Nih ada yang ciri lah nyamo cang lah nyamo sih. Ketahuan ciri ulah nyamo ya tugasnya sih gitu. Gelur-gelurin cang tapi ya sing ngidam gitu Pak. Pules ada nih tuh sing ningeh apa? Pules ada nih. Pules itu apanya yang tidur? Mungkin dirimu tidur, mungkin hatimu tidur, mungkin pikiranmu tidur, mungkin nak pules tuh tidur. Nak pules tuh tidur? Ya belum tentu. Nih ya pules-pules nih, oh berarti belalang lilin konen tidur. Benar, benar pules apa nih tidur? Lo apa nih tidur? Oh. Lo cara cang orang kan kupingnya, nah ciri-ciri nak sebelum ci tidur kayak gini, coba prakteknya. Visualkan jadi semacam ini. Sebelum tidur negak malu. Negak. Begitu? Pules. Salah. Salah. Man? Sebelum tidur. Oh. Ini makan ini malu. Nah, maro dasar mulai. Wah. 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 Wah, wah pada itu. Aling-aling di ijo tongosané saru-saru di tongosané maro. Yang anu maro dasar negak. Maro dasar bro. Kok sekian menit maro langsung mulai ada motor truk. Yang tidur tuh apa tidur kupingnya? Maro ada motor truk. Oh, motor truk. Muncul. Muncul. Wah, itu sih motor truk ada itu. Si motor truk ada itu. Yang tidur pang bermelodi nah. Wah, kayak medong semua melodi. Iya, tidur nah harus bermelodi, ngero harus. Terusin siap ora bunga jare sekobong. Berarti saya ningalin dia siap berarti. Agak dia siap ningalin. Aja hidup ini harus punya dasar. Oh, hidup masih mama mesti mau dasar di rumah kan? Pules ada dasar kalau marot termasuk hidup pun harus ada dasar. Oh, hidup ada dasar. Apa dasarnya? Dasaré raga lekad, bebojolan harus polos. Pang, pang, belogé ngenang muda raga dua. Iki ada unduk ijo luung belogé aja polos sih. Yén karo cang lén, dua semangat. Seperti tuna-tuna cai pas kuliah semangat ada Calonarang. Tahu lagi, kayak Calonarang. Eh, malih nih, malih tuh ngedekorasi ngayah mukia orangnya. Kalau nggak ada Calonarang tuh yang drop, buang-buang. Yén sing tuna-tunané, yén ngelah tulisan pang profesional. Yén aku bisa nggamel pang profesional nggamel. Yén bisa lagu bahasa Inggris pang profesional pang mangga kebiasaan dia belajar tengok-tengok. Itu cara cang, nah, nomor satu adalah dua. Pelih jalan ki. Mungkin. Terus sumaro dua ya. Madasar dadi nak belog. Walaupun raga bisa, tapi madasar dadi nak belog. Biarkan orang lain yang menilai sebatas dirimu berusaha, berusaha, dan berusaha. Gitu. Terus yang ada unduk, ada belog, ada cilung. Nah, coba jadi, Hah? Coba jadi yang ci matur di banjar atau ke griya atau di jaya, inggih Ratu Ida Dané krama banjar sareng sami. Sadurung titiang matur, titiang nunas geng rena sinampura antuk kebelog titiang kamet titiang wimuda titiang. Oh, banyak brahma nak merendahkan diri. Di dua yang ngonci dasar, inggih Ratu ke Ida Dané krama banjar sareng sami. Riantukan duweg titiangé kelewat. Riantukan tiang duweg mungkin itu empuk ke bungut ya. Iya, jani orang belog bujang sing payu. Sing ja belog madasar raga mataledan. Oh, oh. Kadén ada taledang lawar. Ada taledang. Taledang lawar kan polos. Sing, sing taledang lawar. Selepan taledang. adané. Hah? Slépan. Yén lawar itu sing taladan adané. Lawar, lawar. Taladan itu slépan. Aji slépan taladan. Ci taladan lawar, cara Gianyar taladan lawar. Wéh, malu. Slépan setelah dibentuk dadi taladan. Eh, kan berarti sing slépan, no? Oh, slépan ya, Mas? Patut cara, né apa né? Bangunan kan? Oh. Adéna wantilan, entah apa né, sing kan? Oh. Yang jemak iki suka bedik, né beton, beton kayu, né ding kan. Ada nang orang pih luung ding, né kayu, beton, genteng, séng, pacak. Ada nang orang gitu, pasti besik kan pih luung umah. Oh, luung umah. Kok mau jujuk umah né? Slépan. Oh, slépan. Sebelum ci ngalih slépan, apa ketaraan ci? Nyuh. Oh, bé nyuh. Ati slépan jemak ci nyuh ja ulah. Nah, punya nyuh. Napa? Punya nyuh, musuhan slépan. Oh, musuhan slépan. Musuhan nyuh. Nyuh. Dan sebagainya. Sing taladan lawar. Tetep taladan slépan. Yang cara anci né benar apa? Lawar. Lawar. Salah. Man. Tataang lawar. Eh, itu umum begini tuh. Oh, tataang lawar. Tataang lawar. Ah, paso kamu lo. Hah? Paso. Paso. Oh, nah, mang bangga gitu. Apa yang isi ini paso lawar sing isi tak kuliah? Mana ci orang lawar? Tuh, Bo. Apa tataang? Enggak kan ngomong ke lawar, sajo né lawar jén. Ragat banci durén cang lawar sing banci cang. Oh, lawar. Hah? Bu banci, bu kayak aja, bu masem lawar, kamu lawar masem. Oh, di kotak maru. Oh. Nih, bisa maru. Iya, iya, Pak. Iya. Oh, nyening kaya malu. Kawan ci pang ilang masemé. Enggak. Uyah lebihan di sini. Bakar ya. Sing. Man. Oh. Uyah isina. Kena dahar, kena sing, sing tawang, Pak. Yén lain pang masem. Nénék, nénék malu. Nak alit-alit lingkas seduni, nak ampun arit nih. Apakah adik-adik sudah siap? Kalau belum, satu tambah satu berapa? Dua tambah dua berapa? Dua tambah dua berapa? Lima. Salah gedé muni sing tawang tuh berarti dia dasar dua kié. Kan, jangan maksudnya iya kan orang empat. Yén cang orang empat, ada kan nyontoh, cang belum orang belum tentu nyontoh ci karena lekad malu, nah kan berarti ci nawang malu, nah adi nyontoh ci. Nak malu yang orang itu ci dari Nang ci kok, nang ci kok. Satu tambah satu? Dua tambah dua? Oh, empat, cang lima, dua tambah dua. Lima. Nang coba. Nah, bak cang kon. Nah, satu tambah satu? Udah. Udah liut. Iya sih. Oh, nah jenis, jangan kan lagi urip. Nah, cang nak kau jadi ci lagi nyaut. Satu tambah satu? Nah. Nah. Apa pesuang macelep, pecelep pesuang? Kancing baju. Salah, ané beneh kancing celana. Masa baju makancing celana sing makancing. Apa perbedaan nak cenik pidan ngajak nak cenik jani? Salah. Oné, oné jangan jawab. Nah, pang sing jawab dong. Apa perbedaan jogét bumbung ngajak pengantin baru nah? Tuh. Adi cuma orang jogét bumbung, mau mungkin. Apa aja itu? Oh, cara ci apa? Mulu berbeda jogét bumbung ngajak pengantin baru. Oh, oh gitu nah. Itu. Untuk kan? Oh, nah, itu. Nah, apa perbedaan nak cenik pidan dan nak cenik jani? Ah, halo. Yén nak cenik pidan dua-dua. Nak cenik jani tidak dua cenik. Salah. Salah. Nggih. Nak cenik pidan cang sing nawang. Nak cenik jani mara cang nawang. Tuh, tuh. Pokoknya kayak caranya Bang Gedek, oke? Hah? Bang Gedek, gue. Karena mau cukup gedé lingkas dunia. Oh. Jani adané ci ngajak cang, sehingga tapi ada selah gedé. Jani ci ngajak cang, adané dini di jagat. Muno, mau udah diajak gaduh satu baru ngelen-ngelen. Asik. Orangnya profesor senior. Ada di jagat, di jagat. Nah, betul. Tangkil lenggane. Bendésa Gumiar. Benar. Ingat moto ke sing tawang iki, lah désa sing tawang. Ekel Bang Duren amah ke batu nih. Dia udah ke batu nih dulu. Oh, batuné lablab. Kan di sini uyah, lalaban kopi. Aduh, ya, ya, ya. Weh, lalaban kopi. Nah, bahasa Acehnya lalaban. Sekarang dia apa bahasanya? Seduhan kopi. Apa? Seduh. Kopi seduh. Man. Kopi sedung sing misi cangkir, dong 5 kilo R. Apa sih? Sing misi cangkir lepek, no. Apa misi lepek kompor sing misi? Apa kalangan kinangetan iya? Tapi ada kompor gas sing misi. Nah, apa yang sing ada nya? Aduh. Meli ci kopi. Tuh, Bu. Eh, gitu nih. Atau di sini di jagat memui. Nang tilentane. Gusti. Peneso gumia. Jalan berangkat beritane. Iya, berangkat nih. Ngai lelan dini deh. Oh, nah. Bo. Mungkin ceritanya peket. Jalan di lapangan medauh sampai ini. Hampir cang lewat 2 kilo maro. Kurin cang lot beringin dajan lapang. Lah, aku banding dajan bingin lot lapangan. Dajan bingin lot lapangan. Sing lot bingin dajan lapangan. Oh, berarti ini ngisi orang beringin itu. Wah, undang-undang apa tadi sih? Bahasa saya, bahasa lain. Sing orang dajan lapang lot beringin. Berarti udah. Nih. Lapang nih harus geser nih ani dong. Apa beringin nih? Nah, nanti lah urus dong. Saya kena geser tuh. Muci dong geser asap. Nah. Jalan nih geser. Oh, kok jalan? Jalan itu apa sih jalan itu? Tuh. Menuju Roma ke mana saja bisa, bro. Tahu ya aku nih. Nah, nah. Ini sampai laki uli dini. Ah, sama leci upah Cina kalau orang nangkil, buci. Oh. Mayu urin cinangkil, cang, dia urin cinangkil, kemudian cang pesi urin bumi. Cibane mereka-mereka caca nak lihat ini. Jero klian. Yang nunas ampun empuk kok. Apa? Duren. Ampun, oh, balik wadene mika. Kenapa wadene? Langsung buahnya tuh. Pang masuk yang tak kenal. Meretek. Wadaw. Mar buka. Toeng. Duren apa mesti metoeng? Muncul dong. Apa muncul? Buahnya mar buka. Nah, tangkil. Inggih. Nah, jani, jani, kusuang dua ditangkil. Inggih, masa ditangkil kene? Inggih, jero Ganesha Gumiar, ini kedua geng titiang terus medal. Monggo, kusuang dua ki, mo. Ini ada. Oh, jadi harus belog. Oh, belog kang medasar. Oh, biji dua medasar, sih yang tangkil. Nah. Inggih, jero Ganesha, Ganesha Gumiar terus.